Mi estas tiu, kiu nomiĝas... Mi estas klarigonta al vi punkton de la gramatiko de solresolo. La mala vorto de iu solresola vorto povas esti esprimata inversigante la silabojn. Ekzemple, Borisov signifas dion, kaj Sabino signifas diablon. Bisor signifas bonon, kaj Sabi signifas malbonon. Solasi signifas supreniri, kaj Silasi signifas malsupreniri.